Gosnell Evangelical Lutheran Church Amonduli Alongta Father's Day mate porani talonpon bangsolong mai chepem pupon nimali mai pirani teron pialang lipena joksi mai chepem pupon aduntu Miss Christina teron pi Bible reading Jonang dengso kethom lapentang deng pi kriner kep aduntu birta kemi mate arna malam Mrs Priscilla hansi pialang lipena joksi jumisen arna malam than pajirmi pon lapende Youth Sunday School student atum sitame langmesen kilun ke kan paklang pon Lason si kedoan po tumafans tame gift si tame youth lapente nimalia tumpen cipipon an parta Mrs Basa Piteron pialang lihin pen cake si tame cipanong pon si sarmar ake sara tumpen cake ing thanpon bangso father de kupio posi talon pon nangkok ma pulutang te pu jongsi ave pulute kisundo pipot ma pulutang te paya tumsi iphan mahang nang pathek padinglo lapente nanglana nang lahon lo po tumsi iphan pirthe ahikha ipilo lapende pirthia tha imek ipacharlo piri kijun ason anta po tumsi iripi evan pilo aposi po phan manpeng kipilo mate manpeng pilo na pini pe father de mate po arni katalona jai mek ke pamon ponalong ke ongdung ke theki dinga tumsi tame chitong dun pen alera champi dun si ing samjin pen pechun pon ronga gora pen beta pangda pon Lawrence lekthe News 24 Karbiang Law